Lah, apa yang gue kerja coba ini lah? Buat paret kita buat paret. Buat paret. Ini ngapain ini? Apa yang gue kerjain ini? Ratakan tanah dulu kita. Nggak jago ya kan? Padahal kemerengannya nggak pala mereng. Operator apa ini? Harus di rata-ratai lagi. Kita tengok ini dulu ya. Operator anjay. Ayo, ayo. Aku nggak bisa. Kenapa takut guling? Bukan. Jadi? Dia nggak rata loh dapatnya. Oh iya. Kalau kita mereng kan bakitnya mereng. Iya, iya, iya. Kerja itu jangan cepatnya. Yang penting Rapi. kita tengok ya kerapian dia itu kayak sampai mana ya kan. Jangan cuma ngomongnya aja kan rapi-rapi tapi kerjanya